Selamu aleykum. Ez ewte şima rê yew mersela vana, mersela ginana Orta Doğu, Mezopotamya, beytarê Dîcle û Firatî ra ez vana, ay ki înşallah ziwanê ma bizanbo, ko baş bo. Mersela ma zî vanî, şima yew qal pê hesey se înan mekê. Persê şima heta çimê xo reydi nêdî se înan mekê. Însan yewnana behcêno, îftire fîneno yewnan, semedê ay way yewî ra înan mekê. Vanî zemanê verê de, ma vanî roy Pîranî, yanî Dîcle Nehîrî. Wêray de hîrê hebî bira benî bi şaristanê Omînî de. Hîrê hebî birayî benî, heme hîrê birayî zewcayey, pîlê jînî, padayê şayê jîn zî birawo pîl o. Ey birawo pîl gedê jê çinê benî, Rebbil Alemîn gede nêdaw bide. Ey vano rojê dişmîş beno, vano lê, vano gedê mi çinî, vano ez seka, vano ez xwu rî yewna cenî bera, belkî Allahu Teala yew bedenê mi hêşîn biko, yew gede bido mi. Ey zewcîyêno rayna yewna cenî ano, gilana wexto qederê Allah çi bise ay wa, gilana gede çinê beno. Ey hîrê çar serrî gilana şono, dişmîş beno, beno, birayê jê jî zor danî bide, vano wila ez kok rayna zî bizewicîya. Keno hîrê hebî cenî, a cenî ra zî gedê çinê benî. Ya vano mi obalê enî cenîyan de ke xwu vîye, vano belkî, vano qusûrê bi esto, vano mi ra gedê çinê benî, vano ez çîrê enî cenîyan a obalê jîn xwu vîye kena. Vano ez hîdî nêzewcêna. Ey şo wêra bê, wêra rocê di hebî zî wezîrê jê estî. Wezîrê jê yê poli raşt vano padîşah, vano ma eyro xeber bidî eşîra xwu, şaristanê Omînî, ma vacî wa her kes şew de 12 ra pey limba xwu bimêno, her kes rakuwayo şehîr di nêgiro. Hele ma veynî yew hesabê ma keno ya nêkeno. Ey vano tamam, veynda nihan danî, veynda delalîyan danî, delalîyan mehleb mehleb, sûk bi sûk gêrenî danî dawilo, vanî dom, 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 dom. Vanî emrê padîşah o, vanî eyro, vano saet 12 ra pey gerek şewi her kes şêro zere lemba xo bimirîno. Wexto ke eno mêrdimo yew dok ana wa nêko, ceza jê milê jê dara beno. Ey în vindenî saetê 12ê şew şonî manê şehîrî gêrenî, gêrenî, gêrenî hewnênî eger yew çilay veşena. Ey enî vanî ecêba ina çila çi ya, çi kes o, vana goş manê ra vano ecêba yewî tira nêvat. Şonî berê jê ver, şonî berê jê ver, vanî tira hewnênî, paca ra hewnênî eke hîrê hebî keynekî zere dî. Ey wexto kî zerrê keyî ra bewnî şew bo, ay mêrdimo ku zere di bo, ê teberî ê veyneno. Ê zerrî ê teberî nêveyneno. În tebera în goştarenî hele eyna se kenî. Eger wêra cilan fesilnenî, neqşan kenî, teglan kenî, motîf kenî, daîma şuxulênî eger terqnenî. Dî ki aya waya padîşah û wirdî wezîranê xwu zî goştarenî. Dî ki waya pîli va kî, va gelê wanên, va Allahu Teala qederê mi bikerdê, va ez padîşah, wezîrê jê polê raştî rey bizewicîyaynê, ez bamênê biwaştê, bi helalê, bi cenîtê, istor wenaynê biberdê kê xwu. Ez ka derî yew xalî vireza, yew xalî vireza, bi zêr û zîvî ra ez ka vireza, mêrdimêk hamey tira hewney ser o bironiştê ka mirdî nêbî. Ey enî binê vanî, înşallah vanî mela Homa dua to qebul biko. Aya o aya ortê zî vana, vana gelê wanên, vana Allahu Teala mirazê min o, wezîrê paşay polê çepî bikerdê, ez bamênê biwaştê, ez bigirotê bi vêkê biberdê, bi helalê ser o ez biberdê, ez ka istora jê ulçîca bigîya, ez ka yew zengî vireza ser na neqşan bika, ay mêrdimanê ki bidînê ka vindî xwu ra pey bonê heta istor şinê ka tira bonê. Ey wa în goştarenê dîk wa wirdêk zî va, va gelê wanê mi, va eger padîşah ocaxê jê kor bo, va kor û vaza, eger bamênê ez biwaştê, bi cenîtê ser o, bi helalê ser o, veyve ronanê ez biberdê, ez ka derî di hebî gedan bera, ka geda keynekên aqût û almas bû, hewa jê bû, ka lac û lacên zî heway altûnî bû. Ey wa jê vanî, vanî înşallah, vanî Homa, vanî dua to qebul biko. Ey beno şew hinî padîşa û wirdî wezîranê xo rayîrî ser nanî vera xo danî yenî manê suk yenî saraya xo. Serê sibayî beno padîşa emir keno, veynda helqê xo dano, veynda eşîra xo dano, vano ma şonê Xwazgunî. Hîrê hebî way wêray, ma keyna wirdêk xo rî wazenî, keyna ortî zî ma wezîrê polê çepî rî wazenî, ma keyna pîl zî wezîrê polê raştî rî wazenî. Ustoranê xo wenî şenî, nonê xo virazenî, şonî kê pî keynekan. Şonî pê keynekan qîmet danî bide, nonê xo wenî, padîşah vano, ma bi emrê Allahî qewlê pêxemberî rey ameyî, keyna to ya wirdêk cenîtêrî ez xo rî wazena. Keyna ortî zî bi, ay zî bi emrê Allahî bi qewlê, emrê Allahî bi qewlê pêxemberî wezîrê xo nê polê çepî rî wazena. Keyna to ya pîl zî bi emrê Allahî bi qewlê pêxemberî ma wezîrê polê raştî rî wazenî. O zî vano mi da. Gênî, niha danî, mesrefê jîn danî, qelendê jîn danî û xwendî îşê jîn qedêr û ma Xwazgunîyan vanê xwendî, Xwazgunî ay şîrî cenî biwazî. În rayîrî ser nanî yenî kê xo veyve ronanî û non danî eşîra xo, heywanan sera birnenî, niqra erkenî, her kes no weno û şono în gênî anî, ustoran wenanî vê kenî anî. Ey keyna pîle, pîl vana, vana mi soz daw Rebbê xo, ez gerek ay bera ca ra. Başle kena yew xalî virazena, xalîya zaf xişn virazena, neqşan, teylan, motîfan dana piro. Kam veyneno aya xalî andik în şîrîn bena ser û roşên tira mirdî nêbenî. Keyna ortî zî gêna niha kena. Keyna ortî zî gêna niha virazena. Ulçî ustor gêna û yew zendî, yew cilî derî virazena. Wexto wezîr wenişeno şono teber, kam tira hewnêno tira mirdî nêbeno. Vano ez gilana tira bonîya. Ey a keyna wirdêk zî keye da, ondan sonra ya zî hemle vecêna, hemle ya. Hemle ya bi çift hemle ya. Ey wexto ke hemle beno, heme hîrê cenî jê bînê vanê ena keynek ana va ke ez to rê di heb geda ana, yew aqût û almas, yewna zî altûn. Ena siba enî gedan berûse ma hinî, axa qîmet nêdano ma. Ha qîmet dano ja. Vano ma se bikî, ma gerek serê enî gedan de yew çî berî. Çimkî ma însan fitratê ma de xaynî esta. Vanê, enî vanê ma se kî veynda hîzmetçîyan danî, ay hîzmetçîk a cenîk rê nakenî, vanê hela bêrê ewta. Vanê bownî mi ra bownî. Vano cenîya axayî, vano hemle ya, vano wexto ku di hebî gedê erdî se, şima ay gedan ya ra gênî anî teslîmê ma kenî, tê di hebî cûranê kutikan benî cila ja ser ronanî, şima manê şaristanî gêrenî, şima vanî ke cenîya axayî enî wirî buncî kutikan erdî. Enî vanî ney ma qebûl nêkînî, bo mi ra vanî ma şima her yew 10 hebî altûnan danî û zatan ke şima qebûl nêkî ma serê şima dera kenî, destê ma derg û ma cenî axayî heme çî. Ma ka veynda yew di hebî zeftîyan danî serê şima dera kenî. Çarnenî nêçarnenî ay hîzmetçî xwîn dest pank nêkenî, vanî tamam, soz jîna gênî, ey veynda nayîz dana. Enî cenî şonî hetê çî? Cenî şonî hetê nihay. Hetê cenêkî. Cenêk ra vanî, vanî bow mi ra bow. Ti geda ana. Wexto ke to gedê erdî, hîzmetçî hamey gedê to ra wayştî, ti gerek gedan biderda. Wexto ke ti nêda bide ez tu ya, bo ma serê to dera kenî. Padîşah şono sefer, şono herb ewta nîyo, ma gênî serê to dera kenî, to fînenî. Kesinlikle ti vengê xo nêkenî, heze sankî ziwanê to çin o. Vana nêbeno, çarnena, vana nêbeno, ma emşo serê to dera kenî. Ya newtana hêdî vengê xo biko. Roj bi roj, aşm bi aşm, new aşm, 10 rojî qedêrî gede cenêk xelisêna, yew keyneka zaf rind ana, yewna zî lacek ana. Lacek ana enî hîzmetçî gênî, ay gedan gênî benî teslîmê heme hîrê cenîyanê jê kenî. Û di hebî buncikanê kutikan zî gênî anî cila ja di ronanî şonî tebera vanî, vanî cenîya padîşahî xeliseya di hebî buncixî kutikî erdî. Padîşah hêrs beno, vano ena soz da mi, ana ke, ena senî wa ana kerdo, ena wa, eno wa, padîşah vano gew ceza biderdê, vano ez êdî qayîna rûçikê ja boyna. Vano ya dekê yew torbe bestênê, fekê saray de vindarnê, Kamo ke hame saray wa tifk bide, wa dehî paşkulan piro do. Heta emrê ci esto wa manê ay torbî bi, wa ay wa ezab bido. Ey ay gedan zî benî teslîmê ay cenîyan kenî, cenî zî gênî şonî manê darecîya, yanî mobîlyacîyan. Yew sindoq virazenî, wirdî gedan dekenî ma, dormarê sindoq şimayî kenî, mûm kenî, wa aw nêşiro. Benî royî Pîranî, ma vanî Dîcle royî, wêra di gênî awk di vera danî. Ey awka roy pêlî kena şona, pêlî kena fîqanî bena, awka Dîcle warîşta zaba zimistan û fîqi fîqa jaya. Ey yewna mêrdim zî masan tewşeno, îşî û gucê jê zî masan ke tewşeno, îdareyê xwu bi masa ano. Serê sibay şono masa hewnêno ke yew sindoq cor di yena, vero vazdeno, vazdeno, toraq fîneno, ha ha qadirvan xwu sindoq tewşeno. Sindoq tewşeno, zerê ja zî nêakeno. Zerê ja nêakeno, vano eno çi tede beno bibo, ez bena dana cenîya xwu, ena cenîya xwu rê ez kena hedîya. Ey beno tay masanê xwu tewşeno û a sindoqa xwu zî xwu polî serneno tira nêyo. Beno ke cenêk vana mêrdek eno çî to erdo? Vano willah cenêkî, vano ena awk di hamey, vano pêlan di hamey, vano mi tewişt, vano mi va ez to rê ena kena hedîya. Ez zerê ja çi esto çi çin o ez nêzana. Cenêk zerê ja akena vana maşallah, di hebî gedê tedeyî çand rindî. Keynek hinêk rinda heway aqut û almasa, gede hinêk şîrîn heway altûnî. Cenêk gêna eger hema nakê jîn zî dera nêkerdî gedê gûnî ra yî. Cenêk gêna aw ser nana, serê ay gedan şuwena, senîk verê keynek şuwena, awka keynek ro kena pêro beno aqut û almas. Lacekî ki awk piro kena, awka jê şuwena, ay zî pêro beno altûnî. Cenêk vana, ya Rebî, veynda mêrdê xwu dana, vana, hela bê Allahu Teala zaten di heb gedê dayê ma, ocaxê ma kor bi, gedê çinê bi, Allahu Teala di heb gedê dayê ma. Aya awka ke ez piro kena, în şuwena, niha kena ez tu ya. Ay zî pêro beno aqut û almastî. Ey xwu rê Homay xwu rê duan kenî, vanî, ya Rebî, ma layîq ney, ti ma layîq veynî. Ey şo zeman bê zeman gedê roj bi roj, aşm aşm, ser bi ser gedê xişn benî, gedê benî êdî 10 serre. Ey cenêk û mêrdek zî êdî pîr benî, benî 80, 85 serre. Mêrdek vano cenêkî, vano ma zanî ma roj, ma mirenî, vano enî gedana ma qala raşt nêva. Ma qala raşt tira vacî, wa xwu rê bizanî, belkî siba şêrî ma û pî xwu bigêrî. Vano tamam ma vacî. Veynda jî dano vano la oxil hela bêrê ewte. Yenî vanî bew mi ra bonî. Ma û pî şima ma nî. Ma şima aw di tewiştî, ma heway gedanê xwu şima ra hes kerdo, ma hemay şima ra hes kenî, feqet ma û pî şima ma nî. Eger roj esto şima xwu rê ma û pî xwu gêrenî se, şêrê bigêrê. Şima ma kure ra erdî? Vano willa ez şiya masan, mi qadirmax vist, şima cor di hamenê, awk zabî, ez vero vazdaya, mi şima tewiştî, mi girotê erdî. O mi şima qayte kerdî, ma wexto şima şitênê, awk ma keynek ro kerdê bînî aqut û almas, awka ki lajek ro zî ma kerdê bînî altûn. Eno xezînê ma, eno perê ma, eno malê ma, pêro Allahu Teala Homay şima rê daw ma. Ey vano tamam baba, wext ma to, to ana wazên ma ko xwu şêr bigê. To ma kure ra erdî, ma ber wêra di ro, ma ko şêrî. Vano tamam. În gêno vano lajê mi di hebî devan bigênê. Her yew devan zî 200 200 kîlo altûn zî gêno wenano. Vano bo mi ewta di şima tewiştî. A vano bawo demek to ewta di ma tewiştî. Demek ki ma enî roy Pîran, enî Dîcle nehîrî de ma aw kerdî ma amey. Ma zî xwu rê roy vero dûrax dûrax, qunax qunax şonî. Ma ko xwu persî şêrî. Ey în persenî yewaş yewaş şonî, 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 yenî şonî şaristanê Omînî esto. Şonî şaristanê Omînî hewnînî roy verdo, pêro qelaya, zinarî, cawo weş o, awk zaf a. Vanî ma xwu rê ewta yew ban virazî, ma ko çandêk ewta vindî. Wêra yew erd gênî û yew bîna virazenî. Ey bîna virazenî, perê jîn zaf î, gênî yew bîna virazenî ki bîna qiralî rindêr a. Ey ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, ta qal şona qiralî. Vana di hebî ciwanî amey, vana saray virayşta, vana ay misafirêk yenî yanijik ra şonî saraya jîn. Çunkî saraya qiralî rindêr a. Qiral vano hela veynda înî mêrdiman kam hela wa. Hela wa bêrî veyne ya, ma senî wa saraya jîn ê mi rindêr a. Ez yew qiral a, an malê mi esto. Veyndanî vanî bêrî. Şonî zeftî şonî veyndanî vanî bêrî, vanî tamam ma yenî. Yenî rayîrî senî ha ewta ha yenî saray ver, eger yew Torbe hawir e. În vanî verê tif ke enî torbî di hey paşkulan piro dê hema şêrê. Eno vano, enî vanî ma paşkulan nêdanî piro, ma tif nêkenî, hedê ma kewto qey. Eno mêrdim, ena cenî, ena hurma ma çi zanî çi gure kerdo, belkî nêkerdo, belkî yewî îftire visto bide. Ma esla bêemrîya Homayî nêkenî, ma ne tif kenî, ma ne paşkulan danî piro. Vano bo wêra emrê padîşah nuşte û eger kam eno emir ca nîyaro, padîşah serê jîn dera keno. Vano wa dera ko. Vano mi berê hetê jê, ma şêrê hetê jê, wa serê ma dera ko. Ey vano bê. Zeftî în gênî benê huzurê padîşahî, vanê paşayî, vanê emrê to nêkerdo, vano ne tif keya cenêk, vano ne paşkul daya cenêk. Eno padîşah vano qey şima ana paşkulî nêdayî piro, şima tif nêke? Vano padîşahî, vano ez, ma nêzanê ki a cenêk se kerdo, se nêkerdo, ma ceza ja, ma sûcê ja, ma nêzanî, ma senî wa paşkulan danî piro? Pekî vano şima saray çîrî viraşta? Vano saray, saraya ma rindêr viraşta. Vano padîşahî, vano perê ma zaf î. Vano ma semedê sara to ra rindêr bu diye ma nêviraşta. Ma xo rê perê ma vêşî, ma mêrdimî tewiştî saray viraşt. Kêfê ma derê ame ma viraşt. Ma qarmişê to yo, gurê to nêbenî. Vano pekî, vano şima gerek şêrî tifkî a cenêk paşkulan piro dî bêrî. Vano esla ma nêkirî, wazena ma bikişi. Vano sûcê ja çi to ana kerdo bide? Vano sûcê ja e. Vano ez padîşahê enî şaristan a. Vano e. Vano gedê mi çinî bî. Vano ez raya zewcîya gedê mi çinî bî. Vano ez raya diyîn zî zewcîya, vano gedê mi gilan çinî bî. Vano mi raya hîrina zewcîya, vano gedê mi çinî bî. Vano ocaxê mi kor bi. Vano mi hîrî newtana bizewce. Vano vaz obalê cenîya nêka xo vîye. Belkî erze mi de esto, ez semedê ay wa nêzewcîya. Vano rocî nihay mi ra va kî, wezîrê min ê polê raştî mi ra va, va padîşahê mi, vano emşo emir bike, wa bütün şaristan çilaya xo 12 ra pey bimirêno, wa her kes şiro zere. Hela yew do ku ma nêgoştareno esto ya çin o. Van va temam. Vano ma veynda delalciyan da, delalciyan da dawulo, van manê şehristanî gêray. O vano saet bî 12ê şew, ma manê şaristane gêray, gêray, gêray. Vano ma şî yew ca eger yew lamba veşena. Vano ma şî berî ver paca ra hewnay, ma în veynenî, va în ma nêveynenî. Va ek hîrê hebî keynekî zere dî fesil kenî û neqiş kenî, tegil kenî, çîmî virazenî. Va ma dî keyna pîlî va ke wa yewnanî, va heme hîrê keynê bankilê va. Va a pîlî va kî, va eger wezîrê padîşahî polê raştî bêro mi biwazo se, va ez derî yew xalî virazena û andik weş bo, bi gulana, bi zîvana ez virazena, kam dinya bêro ser o biroşo tira merdî nêbenî, gilan qayîl o ser o roşo. Va wirdî wan tira va wam înşallah mela Allah miradê Homa miradê to biko. Va ma dî ki ma goştarenî, va ma dî ki waya ortî zî va. Va eger wezîrê padîşahî polê çepî bêro mi biwazo, bi cenîtê, bi helalê, mi istor weno bero se, ez derî a istora jêrî yew cil virazena, zengû ser nana, neqiş dana piro, tegil kena, kura ra vêro ay însanî pêro ana vindenî ko tira bonî. Va waya wirdêk zî va kî, va eger padîşahê enî şaristanî bêro mi biwazo se, bi helal, bi emrê Allahî, bi qewlê pêxemberî, bi cenîtîyê ser o mi biwazo bero kê xwu, ez derî di hebî gedan ana, keynek wa aqut û almastî mano, wa lacek zî altûnî mano. Va ay wirdî keynekanê bînan zî va amîn. Allah va Homa dua to qebul biko. Ey va în, va ma hamey keye, va ma hamey keye, va ma karê xo ke, ma serê sibay, ma veyn da mêrdim rûy sipînî ma erdî pêser, va ma xwendî top kerdî, ma vera xo da kê pî keynekan. Va ma şî mi pî keynekana van va emrê Allahî qewlê pêxemberî. Ez keyna to ya wirdêk cenîtî rê xo rê wazena. Va ê va temam. Va ma va keyna ortî zî bi emrê Allahî bi qewlê pêxemberî ez wezîrê xo nê polê çepî rê wazena. Va ma va bi emrê Allahî bi qewlê pêxemberî bi cenîtîyê ser o keyna to ya pîl zî ez wezîrê xo rê polê raşt rê wazena. Va ê va temam. Va ma qelendê jîn da, va ma veyve rona, ma vê ke, va ma erd. Va ma erd, va nihay, va Keyna pîl va xalî, va xalî viraşt, yew xalîya weş viraşt. Va kam şinî tira ewnên ser roniştî, va tira mirdî nêbînî. Va keyna ortî zî va şî ostora girot, ulçî girot û pêmawit, va cil û zendî derî viraştî, va ostor kura bişîn, va her kes tira hewnenê, tira mirdî nêbînî. Û va ê mi zî va hemle vecîyay, ina wirdêk a cenîya ma telîsa, va şî di hebî lêlekê kutkan erdî. Lêlekê kutkan erdî. Va to çimanê xwu dî? Va ney. Va kamî to ra va? Va hîzmetçîyan va. Va hîzmetçî zûrî kenî. Va veynda hîzmetçîyan wa bêrî. Va ti înan nêkenî, veynda hîzmetçîyan wa bêrî û va niha zî be. Va veynda celatî zî be, wa şimşêrê xo wita têj ku, wexto ke în hamey zere, va şima raşt vanî vacê. Va şima raşt nêvacê, ma milê şima dara kenî. Va în wexto ke bonî gure raşt o, va în raşt qalî kenî. Va veynda hîzmetçîyan da, o zî hema wêra wo. Va raşt vacê. Ena cenêk sûcê ja çi yo, ya kutikî erdî ya yo hewa bîyo. Va în va mi, va vacê ma bo, va dara kin. Va mi perê jî pêşin day, va cela serê şima dara kin, pay peranê xwu no. Va în va padîşahim, Allah emro derg bido to, ma yanlış ke, ma ke ti meke, ma gedê erdî teslîmê cênanê to kerdî, ma di hebî buncigê kutkayê dekerdî cila ja, va ma manê şaristanî gêray, ma ena zûrî kerd, va zûrî cayê xwu girot, va raşt vinî bî. Va sûcê cenêk çin o, va ma nêkerdê, va cenîyanê to va şima wexto nêkî, ma serê şima dara kenî. Veynda cenîyanê xwu zî da, va raşt vacî, cenîyan zî raşt va. Va tamam. Cenîyana va şima gedê se kerdî? Va gedê ma dekerdî manê sindoq, ma qîr ke, ma mûm ke, dekerdî manê sindoq, ma awk di veraday. Ey senîk awk ma veraday, lacek vano bawo, vano ha. Vano ti pî ma yî. Vano ez pî to ya, vano e. Vano bawo, vano şu enîna senîk ma aw di veraday ez û wa xwu. Vano ma şî yew masecî ma tewiştî, vano girotî berdî kê xwu, ma day cenîya xwu, hedîya wela, vano ma vekerdî. Vano hewawk în ma ra va, vano ma wirdêk bî hema nakê ma dera nêkerdî, ma manê gûnî di bî. Vano în girotî, ma nakê ma dera kerdî, cilî ma ra day. Vano wexto ke ma şitînî, vano awka ke wa mi ro kerdî, vano bînî aqut û almas. Vano awka ke pey mi ez şitî, vano pêro bînî altun. Vano în feqîr bî, vano bî wayîrê hazînan, bî wayîrê çî. Vano în hînî yextiyar bî, veynda ma da, va ma siba mirenî, ek wext şima şonî ma û pî xwu gêrên şêrî bigêrê. Vano ma altunî zî dayî ma, di hebî devê dayî ma, di barê altunî dayî ma. Vano mi va kî ti şo, eger to ma kure ra girotî, ma ber wêya ro ma xwu şonî gêrenî. Vano ma erdî roy Pîranî ver, yanî roy Dîcley ver ronay. Vano ma ro ro hamey, ma hamey ewta şaristanî amînî. Vano dêmekî qederê Allahî, ma hamey ewta, vano gerek ana bînê, ma yewnan bidînê. Lacek û keynek şonî destê pî xwu miçî kenî. Veynda, vanî şîrê a cenêk bîk berê. Wexto veynda cenêk danî akenî, padîşah wardeno, cenêk vero xwu dara nano, vano mi kerd ti mek vano. Vano mi yanlişê kerda ti mek, vano ez seka, vano eyna zûrî ke, vano zûrê jîn ca girot, vano raştîya ma manê zûran de vinî bî. Ey wêra de hinî mêrik zî yextiyar bin, padîşah bin, lacê xwu ra vano lacê mi ez êdî padîşah ya, vano ti kenî, ti yo keynam kenî eno welat de, vano ez êdî yextiyar bîya, ez êdî şona. Ey ewta bo gelê biranê mi, wexto ke yew qal nêdî, ke çimanê xwu nêdî, wa ha vacî, ha vacî. Belkî ay mêrdimî ay însan ra behcênî, îftire derkenî, qisqanî, zûrî bide kenî. Ma çî çimê xwu dî, ma înan bikî. Ma çî çimê xwu nêdî, ma çî rî gune kenî? Ma çî rî îftirê şarî înan kenî? Ma çî rî zûra înan kenî, raşt fînenî? Semedê ay way, ma ewta ez vana kî, ma heta çî çimê xwu nêvên ma înan nêkî. Ewta de estanika mi qedêna, ez xatir şima ra wazena. Ez wazena kî her kes kîyê xwu de zazakî qalî biko, bi gedanê xwu rî, bi mêrdimanê xwu rî, bi ma xwu reyde, bi çewrîyê xwu rey. Wa gedê ma zî wexto ke tebera kay ke, wa kay ke, wa kaykerdişê xwu bi ziwanê xwu reyde kay kî. Wexto ke ma ziwanê xwu qalî nêke, ma qedênî. Ma eyro estî, ma siba şonî. Ne koy ma maneno, ne roy ma maneno, ne ma pî ma maneno, ne bawkalê ma maneno, ne dapîra ma manena. Ziwanê şarî yew cil a kê xwu ra danî. Wa ma şîrî nêro. Ziwanê dayê şîrîn o. Ma bi ziwanê xo qalî kî. Ez ewta ra vana xatir bê şima hemîna. Hadê Allah şima hemîna razî bo, xatir bê şima.